No na, peb Hmoob pluas mov su na. Mov qhuav, taub das, zaub hau na, taum kaus thiab, taum paj thiab, nqaij npuas thiab. Li no xwb lauj. Peb ces cov no ces peb noj ces peb muaj zog heev li os. Noj mov nplej ces tsis muaj zog li peb Hmoob mov qhuav na. Yog nej leej twg xav noj no ces tuaj ntawm peb na. Peb ces tseem noj mov qhuav li xwb os, tsis noj mov nplej li os. Pheej yog taub ne lauj. Tej zaum noj yuav qab heev lauj. Daws tsho hlo noj. Cov neeg los tsis tau txhua tsis tau laib noj li thiab. Daws tsho hlo noj. Ntsia pom mas nqhis heev lawm os. Peb daws tsho hlo noj. Noj qaib kawg. Los nim tiab. Ntxim qab tshaj. Taub hau. Ub, cov no yog tsis qhia nej mas tej zaum nej yuav tsis paub qhov no yog taub hau li na. Qaib xib kaws. Qaib xib kaws. Qhov no xyov yog zaub kib los yog zaub hau thiab lauj. Zaub noog taub. Zaub noog taub. Cov no peb ntawm no peb hu tias taum paj. Yog nej, peb hu taum paj dawb, saib nej hu li cas na, pab qhia kuv thiab. Yog lus Nyab Laj ces hu tias đậu phụ trắng. Lus Nplog lus Thaib ces hais tias taum paj dawb. Cov no lus Nyab Laj ces hais tias giá đỗ xanh. Cov no ces hu tias bí đỏ. Paub puas yog tsis yog thiab. Hauv cov no hais lus Nyab Laj ces tias men men. Ub, tas li no xwb. Txhua lwm yam tej zaum nej paub tas lawm. Ub, los yuav los txaus tiag lauj, yuav laib noj tiag lauj. Los tsuag tsuag lawm, tshaib tshaib plab lawm. Pom no qab qab ces xav noj lawm. Ub, cov niam tsev coob coob ntawm no thiab. Tsis muaj hluas nkauj li na, cov no yog niam tsev xwb na. Xav xav kom muaj hluas nkauj los zaum no thiab tab sis tsis muaj li, peb lub zaum no hluas nkauj tas lawm. Li no xwb na, mam sib ntsib dua lwm zaus.